Actually, chwng oro tini chini Honorable MDC, tei chini Khumulwng joto warrior rok, chwng oro haino ma hai phika chini takhuk Ashish. Miyani salsa swkangni horo, je mani mukhyamantri ni je program o chini AD office gana o, a moncho tanglai tongphuru chini takhuk Ashish bo khoroksa news thumjanai. Bini bohok pusinani bagwi bo samung ma khaio. Kailaibari ni kibil phaiphuru, ILT phaiphuru, bono kasudi, bono kasowi bathak riwi, emre bukha, even selai bai, selai gunda ha, pistol hwnble, pistol bai khaiwi bono bukha khe wansuk naisidi. Democracy o tongwi, prosason ni bisingtwi, bahai khe public, am public selai twi tong mankha. Chwng ageo bar bar saka. Chini PS o thangwi bar bar saka. Oroni kisu borok rok arms twi guri tongo. Omno chinnito khai maromnai. Even chini takhuk Ashish srai se sai rikha, borok sinio a borokni bumung soho khaiwi bono selai gunda bai pura oro buwi pura ekdom thwi kosom kosom khai rikha hai se. Tarporeo proman nangkho hai da. Tarporeo proman nangkho. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলতে চাই, আপনি তো সব সময়ই বলে থাকেন, হ্যাঁ? আপনি তো সব সময় বলে থাকেন যে এটা ছাড়া হবে না, আমরা দেখে নেব, সমাজদ্রোহীকে কোনো সময় আমরা স্থান দেব না। আজকে আপনাদের পার্টির লোক বন্দুক নিয়ে মানুষের কাছে গিয়ে মানুষকে ইয়া করছেন, টর্চার করছেন, মারধর করছেন, এটা কোন পার্টির নিয়ম? আমি আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই হলো আপনার যে কর্মকর্তারা খুমুলুঙে কি করছেন। আপনি তো গলার জোরে বলছেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, কিন্তু আজকে প্রমাণ একজন মিডিয়াকেও ছাড়লেন না, ছাড়লেন না আপনার লোক, এটাও বন্দুক হাতে নিয়ে। এটা তো পুরা উগ্রপন্থী থেকেও বেশি হয়েছে। আপনি যে কথায় কথায় বলে থাকেন, এই উগ্রপন্থীরা মেরেছেন, এই বন্দুক হাতে নিয়ে ইতান করছেন, কিন্তু আজকে আপনার কর্মীরা হাতে বন্দুক নিয়ে ঘোরাফেরা করছেন। আজকে মানুষের বাড়ি গিয়ে হুমকি দিচ্ছেন। আপনার লাস্ট ওয়ার্নিং, ওনার বউ বাচ্চাদেরকেও একটু মারার জন্য হুমকি দিয়েছেন। এটা আপনি দেখবেন না, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী? আপনার পার্টির একজন দায়িত্ববান মন্ত্রী প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য কথা বলছেন, তখন আপনি চুপ। আজকে তিপ্রাসা তিপ্রাসাদের মধ্যে একটা ঝগড়া করার একটা চক্রান্ত চলছে, সোজা কথা হলো। আমি বলতে চাই, যারা তিপ্রাসা হয়ে আছে, এরা নিজের লোককে, নিজের জাতিকে চিনতে পারে না, নিজের রক্তকে চিনতে পারে না, আমি তাদেরকে বলতে চাই, আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। আপনি দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। এই বাইরের লোক এসে আপনাকে কি বলছেন, এটা কিন্তু আপনাকে বুঝতে হবে। Ang sana muchungo jara kintu o themrang rok, o themrang no ang sana muchungo, jora tongkho sudrao di haisi. Jora tongkho sudrao di, ulo sudrao ya phuru khe, tamo wngno ulo area ni borok bacha phuru, nini a baba phai phano, Saha bai Manik phai phano oro yakai mangla, tiki mangla haisi. Borok public nai tongo tei borok no public haini ereng ereng Tipra Motha no vote diya haisi. 2021 o public rok Tipra Motha no haini ereng ereng vote diya. Public Tipra Motha no vote dimani karon no je Tipra Motha ni upor asta tongo, chini bubagra ni proti asta tongo. 2021 o borok kunu borok khoroksa bujak sala. O Khumulwng ang netritwo rw 2021 o jephuru counting phuru. Aphuru chini protidwondi IPFT, BJP. Haiphano chwng IPFT no nogo twlangwi thangwi tonwi rw candidate no. Chini takhuk Prakash ni bo tini Tipra Motha o phaijak. Bo vote bajak ang Jampui jano bono twi phai phaijak gari kariwi. Ang bono nogo tonwi phai. Chini oro takhuk Ajit, jeni khorok vote bachanai. Ani gari bai twlang thangwi ang ani Tipra Motha buijak haton flag khawi ang bono nogo tonwi kwlangwi thango. Ha? Kaje jora tongsani sudrok di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haisi. Chwng jotono siri tong Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai glak haisi, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tongsani sudrok di, khasi di haisi. Hambai. Bukha. Er pore, paimani pore tini, oro Tipra Mothano silchawi flag khitarwi hinwi chini borok mwnang Somir. Khoroksa Tipra Mothani supporter bini nok bukchao bo kwrwini jorao, thik 2ta hai jorao bihirokno phai domok rwi kwlangkha. Tipra Motha yakadi, nokni ta ongkhordi, ongkhorkha jodi wngkha obo last warning, Jodi hai wngkha khe nono nini bihik bwsa bebakno swprak kwlang thangnai. Tini bisi bara bari wngkha hwnkhe tini borokno bwrwi bara bui kwlango. Oro Somenni bini basai chwng je khna man Somen bisi tamo hai rok wng tongkha bo bottle tamo khe boto nogo kwrap twi rok khai ani sama se buna sa bugwi thangbo. Latha swiwi latha o kanta dajak je tini chwng report manmani. Belai khe dukhu nangmani kok obo. Omo sorkar sabo phainai sabo phaiya buisi neta montri wngno. Sadharon borok tongnai rok, chwng sadharon to public wng tongnai rok, omo khe bulaiwi khoti khaiwi nijera nosto khailai borok thanai. Election paimani pore bo chwng to oro tongnai ble, election pai thang ang chwng oro kwmai thanglaiya, chwng oro tongnai, nok gana gini tongnai, oro thanai ba, oro bai oro chwng bwswk chal ba, sob somoi chwng bazar kaisa chalaimani nuklai silai tonglaio, omo hai khe mano obo ekdom chaya. Oboni bagwi ang koina muchungmani, o takhukrok, o bukhukrok norok ma uansuknai. Chwng bai chwng jodi omo hai wnglai tong hwnkhe, chini bobiswt thinang chini boro sogwinai. Ha? Boro sogwinai. Media, media, bo je khobor mano, orono thango. Chwng to media no joto media nuk ble, bo kunu Tipra Motha, CPM, BJP hinya. Chwng to BJP ni meeting o ta thani hinya, CPM meeting o ta thani, bo media bo chwng swngwi bo thangya, bini ichha bo thango. Borok to media to sadin, kebni paijak ya media. Borok je kono jaga thango. Phiya ba, omo hai khe target khai je khlai mano, obo ekdom chaya. Ang le hino totally chaya. Chwng ma uansuk lai sini takhukrok. Jodi ni nwng omo hai khlainai thang tong hwnkhe, o nini BJP party office lama gana se tang hwnkhe, ayang tei borok lai mangla kha hai da. Ayang tei borok lai maliya hai da. Tamo se sikiri sokro khlai khe ba. Khe bang tini obo no sao. Oro koyek jona chini oro photo phata tongo. Koyek jona photo phata tongo. Kintu ba ma uansuknai. Norokni photo phata tongo. Ichha khlai khe hwnkhe bulai nang hwnkhe ba ongkholai bulai lai mamle nogo thanglai na. Sal bwswk wngtwi khe tonglainai ba. Photo phata bebak full setting tongo. Media poriskar saka biyo niji bo sini o. Abo ang da sini. Bo bunai bo bo sanai ta bo bujak tongo bo tang sayang nai ba. Jodi omo hai jodi hwnkhe sinijak kebo yok lai glak ang sao. Oro local ni je omo hai tini domok rwnai rok. Somini bihik rokno domok rwnai rok, hai khe bini oro koyekno domok rwnai rok. Chini oro photo phata tongo. Local ni koyekjon buini hai tubui koyekjon koidin tongnai nwng. Hachal ni borok no tubuwi oro nwng koidin tongnai. Chwngno nono sini ble. Ha? Oro yang ni kisa, yang ni kisa koyekno chwng siniya da ba. Salbeswar nwng hai khe. Ang tini sao. Joto BJP no saya. Jom hai themrang samung hamya khainai. Norok satok kotor. Tini o samung sanai, baki ulo jaki sanai. Jodi nwng tongmung yakaya hwnkhe chwng oboni bikolpo bebosta nahanai, tamo wngnai chwng nainai. Boni bagwi ang takhuk chini Ashish, bini sak hamtwng, chwng Isor thani surinai, ar bini joto nangmani nwng khwnano doctor thani, baki nangwi chwng kok salainai, chini MLA to sanai, sakhana, oboni pore chwng baki je manchak khlainai. Nwng ta uanadi, nini samung nwng khaidi, nwng chini Tipra Mothani media ya, nwng je jotoni bagwi media, jesani bagwi nini kubui phunuknai, nwng kubuino phunugwi tongnai, nini omo hai kheno hamari tongthok, hambai. Khub khnaya. Horo 9ta somoi da, 10ta somoi da bojagwi tongkha, tamo khai tongkha saimaya, chwng tai dino se saimano. Borok phaiwi, omo hai, omo hai wnglaio hwnwi se saimano, hwnkhe chwng saichi maya. Tao khan saimaya, bini khaklap da dukhu man tongkha, bokhorok phatimo saimaya. Borok phaiwi swnglaiwi se, nailaiwi se saimano chwng. Hwnkhe buma bupha bo bwkha gele bwle, bobo aro bwtharjak sipha hwnkhe tamo wngnai. Chwng saide mankhumo ba, saimaya. Hwnkhe khe ba chwng tabuk haino rang puisa bo kwrwi hinkhe bono tamo khe nai rina ba chwngbo tangkha se chanai hinkhe khe. Sabo bo saide manio? Abo to saimaya. So bogo boroni bodol jani tamo khai bujak kha saimaya chwng o hospital bwkhakni phaima, borok Kalbari ni phaimani bujak hwnwi kheno aswk simi no chwng tak phano phone phano saimaya ko bo borok bukha buya. Nini bwsano nono saya de, aphuru je gotona wngmarok nono? Khobor maliya, khobor maya chwng. Bwta se sa horo. Bwta pori tongnai. Ama mwnai tamjani bujak hwmla hinwi hinwi khe chwng haino nugwi simi kha kablai tongkha. Facebook o nukha na ta. Khunju o mokolo khaklap rok yathek khora rok wngma rok nukha ta. Bo kha o horon do nogo sokphaikha. Nogo sabo sokphaikha. Saichung rok phaina kebo dori phai. Bubaina tongo, bubaina bai. Bubaina bo mwkhang rok kokjak ta. O horon na? Tei total chen. Jakha. Chen bo kwrwi kha? Kwrwi kha. Oh. Chen bo soklai narwkjak paikha. Ri rok bahaino lete peta khai wng bai khe ta. Sok pai ta na? Sok pai kha. Borok hai khe lengwi da swrai da phailai khe sob sai mansi. Omo hai nini bwsano khainai rokno nwng tamo nai tabuk tamo khaina muchung? Ang borokno saja sasti naio. Bo ani bwsa khaijakma haino borokno bo khainani muchungo. Obo tam para hwnjak? Gongram Chowdhury para. Nini bwsani mung tamo? Ashish Debbarma.